Kamu sadar gak tiap botol beda 5 mili? Sebulan rugi jutaan. Tapi kalau kamu pakai mesin filling liquid ini, takaran digital, akurat sampai mili dan gak ada luberan. Ini mah sejam 2000 botol juga beres. Kalian boleh lihat prosesnya secepat apa. Gimana? Hasilnya udah pasti konsisten. Dan pelanggan gak akan komplain. Ayo mending sekarang kamu fokus naikin omset kamu. Sekarang.